Polonia. Tierra de llanuras doradas y ciudades que resurgieron de las cenizas. De bosques antiguos y montañas envueltas en niebla. Un lugar donde el frío forja el carácter y la fe se entrelaza con la historia. Bienvenidos a Polonia. El sol se alza sobre campos de trigo y ríos que serpentean lentamente por el interior. El sonido de las campanas resuena sobre aldeas antiguas, mientras el viento recorre los tejados rojos de las ciudades reconstruidas tras la guerra. En Cracovia, el pasado aún habla a través de torres góticas y plazas centenarias. En Varsovia, los rascacielos se elevan sobre las ruinas de la destrucción, demostrando que incluso de las cenizas puede nacer una nueva vida. Al norte, el mar Báltico brilla bajo la luz fría del amanecer. Al sur, los picos nevados de los montes Tatras vigilan el horizonte. Ubicada en el corazón de Europa, Polonia fue durante siglos cruce de imperios y culturas. Tierra de reyes y monjes, de guerras y renacimientos. Su territorio fue escenario de invasiones, reparticiones y reconquistas, pero también cuna de artistas, científicos y santos que cambiaron el curso de la historia. Es una nación que desapareció del mapa por más de un siglo y aún así nunca dejó de existir en el corazón de su pueblo. A lo largo del tiempo, castillos y catedrales se levantaron sobre colinas, marcando el avance de una fe profunda. El cristianismo moldeó el espíritu polaco y dejó símbolos eternos, desde el santuario de Jasna Góra, en Częstochowa, donde reposa la Virgen Negra, hasta las iglesias de madera dispersas por los valles del sur. En cada una de ellas, lo sagrado y lo cotidiano se entrelazan, formando una de las tradiciones religiosas más fuertes de Europa. Pero Polonia también es una tierra de contrastes naturales. Al norte, la inmensidad de los lagos de Masuria forma un paraíso de aguas tranquilas que reflejan el azul del cielo. Al sur, las montañas Tatras y los Beskidi ofrecen valles, bosques y aldeas de madera donde el tiempo parece haberse detenido. En las llanuras centrales, el río Vístula atraviesa el país de sur a norte, conectando historias, ciudades y generaciones. Esta diversidad crea un paisaje que cambia a cada kilómetro, de praderas abiertas a montañas cubiertas de nieve, de castillos medievales a metrópolis modernas. Polonia es una tierra marcada por la resiliencia. Durante siglos enfrentó invasiones mongolas, prusianas, austríacas y rusas. En el siglo XX fue dividida, destruida y oprimida, pero nunca sometida. Fue aquí, en Gdańsk, donde nació el movimiento Solidarność, símbolo de la lucha contra el comunismo e inspiración para la libertad en toda Europa. También de aquí surgieron voces que marcaron al mundo. El Papa Juan Pablo II, el compositor Chopin, el astrónomo Copérnico.
todos hijos de una misma nación, moldeados por un mismo espíritu indomable. En la política moderna, Polonia es hoy una república democrática, miembro de la Unión Europea y de la OTAN, pero que mantiene viva la esencia de su identidad. El pasado se recuerda no como un peso, sino como una raíz, y cada nueva generación lo lleva con orgullo. Sus ciudades combinan pasado y futuro. Varsovia levanta rascacielos sobre antiguas ruinas. Wrocław refleja sus luces en los canales del río Oder. Cracovia guarda reliquias medievales junto a cafés y universidades vibrantes. La cultura polaca es un puente entre Occidente y Oriente. Está hecha de poesía, música y fe, pero también de resistencia e ironía. El pueblo polaco aprendió a reír incluso en los momentos más oscuros, a cantar cuando todo parecía perdido. Esa fuerza interior se manifiesta en cada detalle, en los festivales folclóricos, en las danzas regionales, en los colores de los trajes tradicionales, en el sabor de la comida casera. Y hablando de comida, pocos lugares en el mundo transforman lo simple en algo tan profundo. El pan caliente, los pierogi rellenos, el bigos humeante y el vodka cristalino son más que platos y bebidas. Son gestos de hospitalidad, rituales de convivencia. Comer en Polonia es un acto de encuentro, donde la generosidad aún es sagrada. Por último, está el invierno, riguroso, blanco y silencioso, que cubre las ciudades con una belleza casi melancólica. Cuando la nieve cae sobre los tejados de Cracovia o Varsovia, todo el país parece suspendido en el tiempo. Es en esa quietud donde se revela el alma polaca, fuerte, serena y profundamente humana. En cada calle, en cada bosque, en cada nota de música, Polonia cuenta una historia de dolor y renacimiento, de fe y libertad. Un país que incluso cuando todo le fue arrebatado, jamás perdió el deseo de existir. Ahora, descubramos juntos los lugares más increíbles e icónicos de esta nación. Varsovia, la capital renacida de las ruinas de la guerra. Pocas ciudades en el mundo simbolizan tan bien la fuerza de la reconstrucción como Varsovia. Al final de la Segunda Guerra Mundial, más del 80% de la ciudad había sido reducido a escombros. Y aún así, piedra por piedra, calle por calle, los polacos le devolvieron la vida. El centro histórico, meticulosamente reconstruido a partir de pinturas, fotografías y recuerdos, es hoy Patrimonio Mundial de la UNESCO, un triunfo de la memoria sobre la destrucción. En sus plazas renacidas resuena la música de Chopin, y los cafés modernos se mezclan con las fachadas barrocas y renacentistas. El Castillo Real, símbolo de la nación, se alza nuevamente en tonos rojos y dorados, vigilando el río Vístula. Entre rascacielos y museos contemporáneos, Varsovia late como una ciudad que se niega a olvidar, pero también a detenerse. Es el corazón político y cultural del país,
donde el pasado y el futuro caminan lado a lado, demostrando que ninguna guerra puede destruir el espíritu de un pueblo que eligió renacer. Lago Masuria, la tierra de los 1000 lagos. En el norte de Polonia, entre bosques densos y colinas suaves, se extiende un paisaje de agua y silencio. Es la región de los lagos de Masuria, conocida como la Tierra de los 1000 lagos, aunque en realidad son más de 2000. Espejos de agua cristalina se conectan por estrechos canales, formando un laberinto natural que se convierte en uno de los refugios más bellos de Europa. Aquí, el sonido más constante es el de las velas cortando el viento y el eco distante de los pájaros. Aldeas de madera salpican las orillas y castillos medievales aún se alzan entre los pinos. El lago Śniardwy, el más grande del país, refleja el cielo como un espejo sin fin. En verano, los veleros cruzan las aguas tranquilas. En invierno, el hielo transforma el paisaje en un cuadro de silencio y luz. Masuria es un santuario natural donde Polonia revela su lado más sereno e intacto, un lugar donde el tiempo se desacelera y el mundo parece suspendido entre el azul y el verde. Auschwitz-Birkenau, el más conmovedor memorial del Holocausto. En Oświęcim, al sur de Polonia, el silencio pesa más que el viento. Aquí, entre alambradas oxidadas y torres de vigilancia, se encuentra Auschwitz-Birkenau, el mayor y más terrible campo de exterminio del siglo XX. Cerca de 1 millón de vidas se perdieron entre estos muros, víctimas de una de las mayores tragedias de la historia humana. Hoy el lugar es un memorial, preservado para que el horror jamás se repita. Las puertas de hierro con la frase Arbeit macht frei siguen allí, recordando que la mentira también fue un arma. Barracones, cámaras de gas y montones de zapatos, maletas y juguetes cuentan las historias de familias enteras que desaparecieron sin dejar rastro. La visita es una experiencia difícil, pero necesaria. Auschwitz no es solo un lugar de dolor, es un grito silencioso por la memoria y la dignidad humana. Entre sus ruinas y rieles oxidados, Polonia le recuerda al mundo que la libertad es frágil y que el olvido es el primer paso hacia la oscuridad. Cracovia, antigua capital real y corazón cultural del país. A orillas del río Vístula reposa Cracovia, la joya eterna de Polonia. Antigua capital del reino y alma espiritual del país, sobrevivió a las guerras casi intacta, como si el tiempo hubiese decidido perdonarla. Sus calles de piedra, sus amplias plazas y sus campanas se mezclan con el aroma del pan recién horneado y del café, componiendo una melodía que resuena desde hace siglos. La Plaza del Mercado, una de las más grandes de Europa, es el corazón de la ciudad, rodeada de palacios, iglesias y la imponente Basílica de Santa María, desde cuya torre, cada hora, un trompetista toca en homenaje a un antiguo héroe.
Cracovia es también un centro de arte y conocimiento, hogar de una de las universidades más antiguas del continente. Sus callejuelas medievales guardan historias de poetas, reyes y científicos. Por la noche, bajo la luz dorada de las farolas antiguas, el pasado parece caminar junto a los vivos. En Cracovia, el tiempo no se pierde, se transforma en poesía. Castillo de Wawel, símbolo del poder de los reyes polacos. En lo alto de una colina que domina el río Vístula se alza el Castillo de Wawel, el corazón simbólico de la monarquía polaca. Durante siglos fue el trono de los reyes, el escenario de las coronaciones y el guardián de las reliquias de la nación. Sus murallas de piedra combinan estilos gótico, renacentista y barroco, reflejando la larga historia de un país que conoció tanto la gloria como la tragedia. En su interior, salones dorados exhiben tapices flamencos, coronas y espadas que alguna vez pertenecieron a los soberanos de Polonia. La Catedral de Wawel, vecina al castillo, es un santuario de héroes y santos, donde descansan reyes, poetas y el cuerpo del Papa Juan Pablo II antes de ser trasladado a Roma. Las antiguas leyendas cuentan que bajo el castillo duerme un dragón, el Smok Wawelski, vencido por un zapatero valiente. Entre la historia y el mito, Wawel sigue siendo el corazón de una nación que aprendió a transformar cada piedra en símbolo de su propia alma. Parque Nacional de Ochkowski, desfiladeros y cuevas en el corazón del país. A pocos kilómetros de Cracovia, el Parque Nacional de Ochkowski surge como un refugio de naturaleza y silencio. Es el parque más pequeño de Polonia, pero también uno de los más bellos, un laberinto de acantilados blancos, desfiladeros profundos y bosques envueltos en niebla. El río Prądnik atraviesa el valle sinuoso, mientras formaciones rocosas como la Puerta de Hércules o la Roca de la Doncella se alzan como esculturas talladas por el viento. Entre las colinas, castillos en ruinas recuerdan tiempos medievales, cuando el valle servía como ruta de defensa contra las invasiones. La cueva del rey Łokietek, según la leyenda, refugió al monarca cuando huía de sus enemigos y hoy todavía resuena con los ecos del pasado. En los meses de otoño, el parque se convierte en una pintura viva, con hojas doradas reflejándose sobre los acantilados. Ochkowski es Polonia en su forma más pura, un encuentro entre lo real y lo legendario, entre la fuerza de la naturaleza y la persistencia de la memoria. Palacio Branicki en Białystok, el Versalles del Norte. En Białystok, en el extremo oriental de Polonia, se levanta una de las residencias aristocráticas más elegantes del país, el Palacio Branicki. Llamado el Versalles del Norte, es un raro ejemplo de la grandiosidad barroca polaca, rodeado de jardines geométricos y fuentes que reflejan la armonía del siglo XVIII.
Construido por la familia Branicki, el palacio fue un centro de cultura y poder frecuentado por reyes, artistas y filósofos. Su fachada dorada y sus alas laterales crean un escenario que parece salido de un cuento clásico. Los jardines, inspirados en los de Versalles, se extienden en ejes perfectos, donde esculturas y parterres de flores se alternan en simetría. Hoy, el palacio alberga la Universidad Médica de Białystok, preservando viva su nobleza arquitectónica. Caminar por sus corredores es atravesar el tiempo, un encuentro entre el esplendor de la nobleza y el silencio de la historia. El Palacio Branicki sigue siendo el orgullo de la ciudad y un símbolo de la elegancia que sobrevivió a los siglos. Parque Nacional de Bieszczady, refugio salvaje en el extremo sureste del país. En el rincón más remoto de Polonia, donde las fronteras tocan Ucrania y Eslovaquia, se extiende el Parque Nacional de Bieszczady, una de las regiones más vírgenes de Europa. Aquí, las montañas se elevan suaves y verdes, cubiertas por bosques antiguos y habitadas por lobos, osos y bisontes. Los valles, envueltos en niebla, esconden aldeas abandonadas e iglesias de madera que resisten al paso del tiempo. Bieszczady es un refugio para quienes buscan silencio. El sonido del viento reemplaza al de las ciudades, y por la noche el cielo revela un océano de estrellas, tan puro que ha sido reconocido como una de las zonas más limpias de observación astronómica del continente. Durante siglos fue tierra de pastores y fronteras olvidadas. Hoy es un santuario de naturaleza e introspección, donde el ser humano se siente pequeño ante la grandeza del mundo. Bieszczady es el lado más salvaje de Polonia, un recordatorio de que la libertad aún existe donde el asfalto no ha llegado. Gdańsk, ciudad portuaria renacida con elegancia e historia. A orillas del mar Báltico, Gdańsk es una ciudad de marineros, mercaderes y sueños renacidos. Durante la Edad Media fue uno de los grandes puertos de la Liga Hanseática, centro de comercio y prosperidad. Luego llegó la destrucción de las guerras y Gdańsk volvió a levantarse, fiel a su alma. Sus calles estrechas y coloridas forman un escenario que parece pintado a mano. La Long Market, con sus fachadas renacentistas y el sonido distante de las campanas de la Torre del Reloj, es el corazón de la ciudad. Aquí también cambió el rumbo de la historia moderna. En 1980, los astilleros de Gdańsk vieron nacer el movimiento Solidarność que daría inicio a la caída del régimen comunista en Europa del Este. Hoy Gdańsk es una mezcla de pasado y futuro, una ciudad que vive entre la sal del mar y la brisa de la libertad, recordando que en Polonia cada renacimiento es una forma de victoria. Malbork, el mayor castillo de ladrillo del mundo, erigido por los caballeros teutónicos.
A orillas del río Nogat se alza Malbork, una fortaleza monumental que parece salida de una epopeya medieval. Construido en el siglo XIII por los caballeros teutónicos, el castillo de Malbork es el más grande del mundo hecho completamente de ladrillos. Una ciudad dentro de murallas, levantada para demostrar poder, fe y disciplina. Sus torres góticas, puentes levadizos y patios interiores forman un laberinto donde el tiempo parece detenerse. Durante siglos, el castillo fue sede de una orden militar que controlaba vastas tierras del Báltico. Más tarde sirvió a reyes polacos, prusianos e incluso al ejército napoleónico. A pesar de las destrucciones de la guerra, Malbork renació como símbolo de la perseverancia nacional y hoy es Patrimonio Mundial de la UNESCO. Al atardecer, cuando la luz dorada toca los ladrillos rojos, el castillo parece encenderse en silencio, como si aún guardara el espíritu de los caballeros que lo erigieron hace 700 años. Zakopane, la capital de las montañas Tatras y del folclore de los montañeses. Al pie de las montañas Tatras, Zakopane es más que una ciudad, es un alma polaca hecha de madera, música y montaña. Conocida como la capital de invierno del país, se transforma con las estaciones. En invierno, cubierta de nieve, acoge esquiadores y viajeros que buscan el calor de las chimeneas y el aroma del queso ahumado Oszipek. En verano, los prados se llenan de flores y los sonidos de gaitas y violines resuenan entre las cabañas de madera. Zakopane es también la cuna de la cultura montañesa Goral, con trajes coloridos, danzas vigorosas y un orgullo ancestral por sus tradiciones. La calle Krupovki, repleta de tiendas y cafés, late como el corazón de la ciudad, mientras a lo lejos el macizo de Givont vigila en silencio, una montaña legendaria que, según dicen, alberga a un caballero dormido. Entre la fe, el arte y el frío de las alturas, Zakopane guarda el espíritu más auténtico de Polonia. Montes Tatras, el paisaje alpino más impresionante de Polonia. En el sur del país, en la frontera con Eslovaquia, se elevan los majestuosos Montes Tatras, el orgullo natural de Polonia. Es un mundo de picos nevados, lagos glaciares y bosques profundos donde el silencio solo se rompe con el sonido del viento. Las cumbres más altas, como el Risi, superan los 2000 metros y ofrecen vistas que se pierden en el horizonte. La naturaleza aquí es indómita. Cascadas caen entre las rocas, senderos serpentean por los valles y las cabañas de pastores aún resisten al tiempo. En invierno, las laderas se convierten en el paraíso de los esquiadores. En verano, revelan praderas floridas y rebaños que se mueven lentamente por las montañas. Entre todas las maravillas, el lago Morskie Oko, el ojo del mar, es el más icónico, una joya azul rodeada de montañas afiladas que se reflejan en el agua como espejos de piedra. Los Tatras son el corazón salvaje de Polonia, un santuario donde el alma humana vuelve a encontrar el ritmo de la tierra.
Wrocław, la ciudad de los 100 puentes y las islas del río Oder. Wrocław es una ciudad que parece flotar sobre el agua. Construida sobre 12 islas y unida por más de 100 puentes, es conocida como la Venecia polaca. A medida que el sol se pone, los reflejos del río Oder transforman el centro histórico en una pintura viva de luz y color. Su pasado es tan complejo como hermoso. Fue parte de Bohemia, de Prusia y del Imperio Austrohúngaro antes de volver a ser polaca. Esa mezcla de influencias creó una ciudad vibrante, donde la arquitectura gótica convive con el Renacimiento y lo moderno. La Plaza del Mercado, con sus fachadas coloridas, es una de las más bellas de Europa Central. A pocos pasos, la Catedral de San Juan Bautista se alza sobre la isla de la Catedral, un lugar de serenidad y fe. Entre sus calles, pequeñas estatuas de gnomos se esconden discretamente, un recordatorio humorístico de la resistencia local durante los tiempos oscuros. Wrocław no se define solo por sus puentes, sino por su capacidad de conectar pasado y futuro, tradición y libertad. Poznań, cuna histórica de la nación polaca y de su fe cristiana. En el corazón de la Polonia occidental, Poznań es considerada la cuna de la nación. Fue aquí, a orillas del río Warta, donde los primeros gobernantes polacos se establecieron y donde, en el año 1066, Polonia recibió oficialmente el cristianismo. La Catedral de San Pedro y San Pablo, erigida sobre la isla de Tumski, marca ese momento fundacional, el lugar donde reposan los restos de los primeros reyes. Pero Poznań no es solo historia antigua. Su juventud universitaria le da a la ciudad un ritmo vibrante, lleno de cafés, festivales y ferias coloridas. El ayuntamiento renacentista domina la Plaza del Mercado, donde cada día, al mediodía, dos pequeños chivos mecánicos se enfrentan en lo alto de la torre, un ritual centenario que simboliza el espíritu juguetón de la ciudad. En Poznań, lo antiguo y lo moderno conviven como viejos amigos. Es una ciudad que celebra sus raíces sin dejar de mirar hacia el mañana, un verdadero símbolo de la continuidad polaca. Castillo Real de Varsovia, símbolo de la reconstrucción y la unidad nacional. En el corazón de la capital, a la entrada de la ciudad vieja, se alza el Castillo Real de Varsovia, uno de los mayores símbolos del Renacimiento de Polonia. Totalmente destruido durante la Segunda Guerra Mundial, fue reconstruido con una precisión casi milagrosa, gracias a miles de voluntarios y artistas que trabajaron incansablemente para devolverle su alma. Sus salas doradas, llenas de pinturas y tapices, fueron restauradas a partir de fragmentos, fotografías y recuerdos. Cada pared cuenta una historia de resistencia y esperanza. Durante siglos, el castillo fue residencia de los reyes polacos y escenario de decisiones que moldearon el destino del país.
Hoy alberga un museo y sirve como testimonio vivo de la fuerza de un pueblo que jamás aceptó el olvido. Al atardecer, cuando el cielo de Varsovia se tiñe de rojo, el castillo refleja la luz dorada y parece renacer una vez más, como la misma Polonia, que se levantó de las cenizas para reafirmar su unidad y su orgullo. Toruń, ciudad natal de Copérnico, con un centro medieval intacto. Una joya preservada a orillas del río Vístula, Toruń es una ciudad que parece haberse detenido en el tiempo. Fundada por los caballeros teutónicos en el siglo XIII, sobrevivió a las guerras casi intacta, conservando uno de los centros medievales mejor preservados de Europa. Sus murallas de ladrillo rojo, torres y portones forman un escenario que narra siglos de historia, mientras el aroma del pan de jengibre, símbolo de la ciudad, se esparce por las calles empedradas. Pero es el nombre de un hombre el que eterniza a Toruń, Nicolás Copérnico. Aquí nació el astrónomo que se atrevió a desafiar al mundo al afirmar que la Tierra gira alrededor del Sol. Su casa, convertida en museo, es un homenaje a la curiosidad y al espíritu visionario que siempre habitaron este lugar. Por la noche, cuando el reflejo de las luces se extiende sobre el río, Toruń parece suspendida entre el cielo y la tierra, como si el universo entero siguiera orbitando en torno a su historia. Lublin, uno de los centros culturales y universitarios más antiguos de Europa Oriental. Lublin es una ciudad donde el pasado y el presente se mezclan en perfecta armonía. Ubicada en el este de Polonia, fue durante siglos un punto de encuentro entre Occidente y Oriente, un cruce de culturas, religiones e ideas. La puerta de Cracovia marca la entrada al casco histórico, un laberinto de callejuelas coloridas que aún conserva el encanto del Renacimiento. Aquí, los reyes firmaron uniones que moldearon la historia de Europa Central, y los poetas escribieron versos que aún resuenan en el tiempo. La Universidad Católica de Lublin, una de las más antiguas de la región, convirtió a la ciudad en un centro intelectual y espiritual. Durante el verano, Lublin se viste de luz. Festivales de teatro, ferias y espectáculos callejeros transforman sus plazas en escenarios abiertos. Caminar por Lublin es sentir el pulso de una Polonia culta y creativa, donde cada piedra guarda una historia y cada esquina susurra una canción. Gdynia, puerto moderno y símbolo de la Polonia marítima. Frente al mar Báltico, Gdynia representa el rostro moderno y optimista de Polonia. Construida en la década de 1920, cuando el país recuperó el acceso al mar, se convirtió en símbolo de la independencia renacida y del espíritu emprendedor de una nueva era. Con su puerto profundo y sus barcos que cruzan el horizonte, Gdynia es el corazón marítimo del país, una ciudad orientada hacia el futuro. Junto con las históricas Gdańsk y Sopot, forma la Triciudad,
una metrópoli costera vibrante, donde la brisa del mar se mezcla con la arquitectura modernista y la energía juvenil. El muelle de Orłowo, las playas doradas y los museos navales cuentan una historia de valor e innovación. Cuando el sol se pone sobre el Báltico, los reflejos plateados de las olas parecen llevar el mismo espíritu que dio forma a la nación, la búsqueda constante de libertad, progreso y horizonte. Sopot, la elegante ciudad costera del Báltico. Entre Gdańsk y Gdynia, bañada por las aguas del mar Báltico, Sopot es la cara más ligera y elegante de la costa polaca. Famosa desde el siglo XIX como destino veraniego de la aristocracia, combina el encanto antiguo de los balnearios con la vitalidad de una ciudad moderna. Su muelle de madera, el más largo de Europa, se adentra en el mar como un puente entre el cielo y las olas. Pasear por él es sentir el viento frío y el perfume de la sal, mientras el horizonte se disuelve en tonos de plata y azul. Las calles de Sopot están llenas de cafés, galerías y casas de estilo Art Nouveau que evocan una época dorada. Por la noche, la ciudad cobra vida con música, luces y voces que se mezclan con el sonido de las mareas. Sopot es el refugio donde el mar y la cultura se encuentran, un lugar que demuestra que en Polonia hasta el viento tiene elegancia. Częstochowa, el corazón espiritual de Polonia, hogar del ícono de la Virgen Negra. En lo alto de la colina de Jasna Góra se levanta el monasterio de Częstochowa, el mayor centro de peregrinación de Polonia y el corazón espiritual del país. Aquí se encuentra el ícono de la Virgen Negra, una pintura bizantina que, según la tradición, protege al pueblo polaco desde hace más de 6 siglos. Durante invasiones, guerras y tiempos oscuros, los fieles creyeron que la imagen milagrosa preservaba a la nación de su destrucción. Y quizás por eso, en cada vela encendida y en cada canto elevado, hay algo que va más allá de la fe. Hay un sentimiento de identidad. Cada año, millones de peregrinos caminan hasta el santuario desde todos los rincones de Polonia, en una jornada que une generaciones. Częstochowa es más que un lugar de devoción. Es el símbolo de un pueblo que encuentra fuerza en la espiritualidad y esperanza incluso en medio del dolor. Lago Morskie Oko, espejo glaciar rodeado de picos nevados. En lo profundo de los montes Tatras, entre acantilados y bosques de coníferas, reposa el lago Morskie Oko, el ojo del mar. Considerado el lago más bello de Polonia, es una joya glaciar de aguas azul esmeralda, que reflejan los picos nevados que lo rodean. El camino hacia él es una verdadera peregrinación por la naturaleza. Senderos de piedra serpentean entre ríos y bosques hasta abrirse a un paisaje que parece irreal. En los días tranquilos, el lago se convierte en un espejo perfecto, donde el cielo y las montañas se confunden. En invierno se congela por completo y el silencio domina, un silencio tan puro que parece sagrado.
Antiguas leyendas cuentan que el Morski Oko está conectado con el mar Báltico por túneles subterráneos, como si guardara un secreto entre el norte y el sur del país. Es un lugar donde el tiempo se detiene y el alma se aquieta, un fragmento del corazón de Polonia reflejado en el agua. Beskidi, cordillera de montañas suaves y aldeas pastorales. Al sur de Polonia, extendiéndose como una alfombra verde entre valles y colinas, se encuentra la cordillera de los Beskidi. Menos imponentes que los Tatras, pero igual de encantadores, revelan un lado más sereno y pastoral del país. Las laderas están cubiertas por bosques de hayas y abetos, y pequeños pueblos se esparcen por los valles, con casas de madera e iglesias que parecen sacadas de otro tiempo. Durante el verano, los campos se llenan de flores, y el aire se impregna del aroma del heno recién cortado. En invierno, el blanco domina el paisaje y el silencio se vuelve absoluto. Aquí, el tiempo transcurre lentamente, guiado por las estaciones y por el ritmo de la vida rural. Los Beskidi son el refugio de quienes buscan la Polonia más sencilla y auténtica, una tierra de paz, tradición y naturaleza, donde la montaña no es un desafío, sino un abrigo. Kazimierz Dolny, pueblo artístico a orillas del río Vístula. Entre colinas suaves y campos dorados, a orillas del río Vístula, reposa Kazimierz Dolny, un pueblo que parece pintado a mano. Durante siglos fue un próspero puerto comercial, punto de encuentro de mercaderes y viajeros. Hoy es un refugio de artistas, poetas y soñadores. Sus calles estrechas y sus casas renacentistas, con fachadas ornamentadas y tonos miel, crean un escenario que mezcla nostalgia y belleza. En verano, los mercados se llenan de color y las ferias de arte convierten las plazas en galerías al aire libre. El sonido de las campanas de la iglesia se mezcla con el murmullo del río y el horizonte está dominado por las ruinas de un antiguo castillo, guardián silencioso del pueblo. Kazimierz Dolny es un rincón de Polonia que inspira calma, un lugar donde el tiempo camina despacio y el arte florece entre piedra, madera y viento. Łódź, antigua ciudad industrial transformada en centro creativo. En el corazón de Polonia, Łódź es un ejemplo notable de transformación. En el siglo XIX fue una de las grandes capitales industriales de Europa, famosa por sus fábricas textiles y chimeneas humeantes. Hoy, las mismas construcciones de ladrillo rojo que simbolizaban trabajo y esfuerzo han renacido como centros de arte, moda y cine. La antigua fábrica Israel Poznański, reinventada como el complejo manufactura, es símbolo de esta nueva era, una fusión entre el pasado industrial y el presente creativo. Łódź es también la cuna de la célebre escuela de cine, donde maestros como Roman Polanski y Krzysztof Kieślowski dieron sus primeros pasos. Entre murales coloridos, galerías independientes y festivales culturales,
la ciudad vibra con una energía joven y auténtica. Łódź demuestra que el alma de Polonia no reside solo en sus castillos y montañas, sino también en su capacidad de reinventarse con arte, coraje e imaginación. Elbląg, ciudad renacida con canales y arquitectura hanseática. Situada en el norte de Polonia, Elbląg es una ciudad que ha vivido muchas vidas. Fundada en el siglo XIII por los caballeros teutónicos y casi destruida durante la Segunda Guerra Mundial, fue reconstruida piedra por piedra y hoy refleja con dignidad el esplendor de la antigua Liga Hanseática. Sus calles siguen el trazado medieval original, con casas de ladrillo y frontones coloridos que se reflejan en las aguas de los canales. El ritmo de la ciudad es tranquilo, marcado por el sonido de los barcos y por el resplandor del atardecer que tiñe de oro las fachadas reconstruidas. Elbląg es también punto de partida hacia una de las maravillas de la ingeniería polaca, el Canal de Elbląg, donde los barcos son transportados sobre colinas mediante rieles, un sistema único en el mundo. Más que una ciudad, Elbląg es un símbolo del Renacimiento, un recordatorio de que incluso las ruinas pueden florecer cuando hay memoria y voluntad de volver a empezar. Castillo de Książ, uno de los castillos más bellos de la Baja Silesia. Entre las colinas boscosas de la Baja Silesia se alza el Castillo de Książ, una de las fortalezas más majestuosas de Europa Central. Construido en el siglo XIII y remodelado a lo largo de los siglos, combina estilos gótico, renacentista y barroco en una arquitectura que parece salida de un cuento. El castillo domina el valle del río Peucznica, con sus jardines en terrazas y torres que tocan el cielo. Durante la Segunda Guerra Mundial fue ocupado por los nazis y transformado en parte del misterioso complejo subterráneo Riise, cuyos túneles aún hoy despiertan teorías y leyendas. Al caminar por sus salones dorados, es posible sentir el peso de la historia, fiestas aristocráticas, intrigas de guerra y secretos que el tiempo nunca reveló. Hoy, Książ es escenario de exposiciones, conciertos y festivales de flores que devuelven al castillo su antigua elegancia. Al anochecer, cuando las luces iluminan sus murallas, parece flotar sobre el bosque, como si guardara en silencio todas las historias que Polonia aún sueña con contar. Giewont, montaña legendaria que, según la tradición, guarda a un caballero dormido. Sobre la ciudad de Zakopane, en el corazón de los montes Tatras, se alza el Giewont, una montaña de perfil inconfundible que recuerda el rostro de un hombre acostado. La leyenda dice que bajo esa roca reposa un caballero dormido, guardián del pueblo polaco, que despertará solo cuando la patria esté en peligro. El Giewont no es solo una montaña, es un símbolo de fe, fuerza e identidad. En su cima, una cruz de hierro de 15 metros fue erigida en el año 1900, convirtiéndose en uno de los emblemas espirituales de Polonia.
El sendero que conduce a la cumbre serpentea entre bosques y peñascos, recompensando a los viajeros con una de las vistas más impresionantes del país. Desde allí, la mirada abarca todo el valle de Zakopane y los picos que tocan las nubes. Cuando el viento sopla con fuerza y la niebla cubre el horizonte, muchos dicen oír el eco distante de espadas, como si el caballero dormido aún velara sobre las montañas del sur. Parque Nacional de Carconoce, montañas y leyendas de Silesia. En el suroeste de Polonia, en la frontera con la República Checa, se extiende el Parque Nacional de Karkonosze, una tierra de montañas que parecen respirar. Cubiertas por densos bosques y atravesadas por ríos de aguas heladas, sus laderas guardan cascadas que caen entre rocas cubiertas de musgo, creando una sinfonía natural. El pico más alto, Śnieżka, está envuelto en antiguas leyendas. Dicen que allí habita el espíritu de las montañas, un guardián invisible que protege el lugar y castiga a quien osa desafiarlo. Entre senderos y nieblas, pequeñas aldeas esconden iglesias de madera traídas desde Noruega, recordando que la fe y la naturaleza siempre caminaron juntas en esta región. En invierno, Karkonosze se viste de blanco absoluto. En verano, revela praderas floridas y horizontes que parecen infinitos. Es un lugar donde Polonia muestra su rostro más místico, una mezcla de belleza, silencio y eternidad. Castillo de Pieskowa Skała, la fortaleza sobre la roca blanca. Entre los desfiladeros del Parque Nacional de Ojkowski, el castillo de Pieskowa Skała surge como una aparición de piedra. Erigido en el siglo XIV sobre una roca caliza, domina el valle del río Protnik con su elegancia renacentista y sus torres que rozan el cielo. Desde su terraza principal se contempla una de las formaciones más famosas de Polonia, la Clava de Hércules, una columna natural que parece sostener el mundo. El castillo formaba parte de la Ruta de los Nidos de Águila, una cadena de fortalezas construidas para proteger los antiguos reinos polacos, y hoy alberga un museo lleno de arte e historia. Durante siglos, reyes, guerreros y monjes cruzaron sus salones. Hoy, el viento y el tiempo son sus guardianes silenciosos. Pieskowa Skała es más que una fortaleza. Es un vínculo entre piedra y leyenda, donde la historia y la imaginación se funden en un solo escenario. Lago Wigry, el espejo del noreste. En el extremo noreste de Polonia, el lago Wigry reposa como un espejo de cristal entre pinos y colinas suaves. Sus aguas tranquilas forman un laberinto de islas y canales que reflejan el cielo en tonos que cambian con el viento y las estaciones. En sus orillas, el antiguo monasterio camaldulense se alza en silencio, con sus torres blancas proyectándose sobre el horizonte azul. Durante siglos, monjes vivieron allí en aislamiento, rodeados solo por el canto de las aves y el murmullo del agua.
un refugio de contemplación que aún hoy inspira serenidad. El Gwigri es más que un lago, es una pausa en el tiempo, una invitación a la introspección. Al atardecer, cuando el último resplandor dorado toca la superficie del agua, el mundo parece disolverse en calma, y Polonia revela su lado más puro y silencioso. Mina de sal de Wieliczka, una catedral subterránea esculpida en sal. En los alrededores de Cracovia, bajo la tierra silenciosa, se extiende uno de los lugares más extraordinarios de Polonia, la mina de sal de Wieliczka. Excavada hace más de 700 años, desciende a más de 300 metros de profundidad, formando un laberinto de túneles, cámaras y lagos subterráneos. Aquí, la sal no es solo un mineral, es una materia sagrada. Escultores y mineros transformaron las paredes en altares, columnas y capillas enteras, todas talladas a mano en el corazón de la roca salina. La más impresionante de ellas es la capilla de Santa Kinga, una catedral subterránea iluminada por candelabros hechos del propio sal, donde incluso el suelo y el altar brillan como cristal. Durante siglos, Wieliczka fue el sustento del reino polaco. Hoy es un símbolo de fe e ingenio humano. Descender a sus galerías es entrar en otro mundo, un santuario silencioso donde la piedra narra historias de devoción, trabajo y eternidad. Y así concluye nuestro viaje por Polonia, una tierra que nunca se rindió. Entre ruinas y renacimientos, este país transformó el dolor en arte y la memoria en fuerza. Desde las montañas hasta el mar, desde las ciudades antiguas hasta los bosques intactos, Polonia sigue viva, serena y eterna. Gracias por acompañarnos hasta aquí y hasta el próximo viaje.